brysur. Iawn, wel, chi'n clywed fi? Di hwnna'n iawn? Ish? Mae rai fi wneud cyfaddefiad bach. Heno, y bwriad oedd, a nes i ddechrau paratoi, cyfnod fan hyn lle byddwn ni'n treulio lot mwy amser mewn gweddi. Dyna oedd y cynllun gen i. Ond nath Duw roi gair ar yng nghalon ni, a dyna ni. So fel mae pobl yn dweud, sorry, not sorry. Dwi jyst yn mynd i bregethu i chi, basically. A dyna ni. Gobeithio nhw'ch chi ddim sefyll cerdded allan, dwi'n siŵr nhw'ch chi ddim. Ond dyn ni am droi os Beibl gyda chi at Actau pennod 4. Bydd y Beibl yn help, yn sicr. Actau pennod 4, a dwi'n farllen o adnod 1 i 22. Jyst chydig bach o gefndir i chi ddechrau cyn bod ni'n darllen. Dyn ni, wrth gwrs, yn llyfr o'r Actau, mae Iesu bellach wedi esgu'r nefoedd. Mae wedi danfon yr ysbryd ar adeg y Pentecost, chi'n cofio. Mae'n un bwysig fan hyn. A yn nerth yr ysbryd wedyn, mae Pedr a Ioan un dydd wedi mynd i'r deml yn llawn hyder ffydd, fel mae'r gan yn mynd. Ac wedi iachau y dyn yma sydd yn goff. Cardotyn yma wrth ochr drws y deml, a mae ymateb yn dod yn sgil hynny. Wrth iddyn nhw lefaru, wrth iddyn nhw gyhoeddi, nid yn unig beth maen nhw wedi gwneud i'r dyn yma yn cyhoeddi'r efengyl, mae'r dynion pwysig yma yn dod, a dyma lle ni'n cyrraedd pennod 4. Tra oeddent yn llefaru wrth y bobl, daeth yr offeiriaid a phrif swyddog gwarchodlu'r deml a'r Saduceaid ar ei gwarthaf, yn flin am ei bod hwy'n dysgu'r bobl ac yn cyhoeddi ynglyn â Iesu yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Cyfer asant afel arnynt a'i rhoi mewn dalfa hyd drannoeth oherwydd yr oedd hi'n hwyr eisoes. Ond, daeth llawer o'r rhai oedd wedi clywed y gair yn gredinwyr, aeth ei nifer i gyd yn rhyw 5,000. Tranoeth bu cyfarfod o lywodraethwyr a henuriaid ac ysgrifenyddion yn Iddewon yn Jerusalem. Yr oedd Annas yr archoffeiriad yno, a Caiaffas ac Ioan ac Alexander a phawb oedd y deulu archoffeiriadol. Roesant y carcharorion i sefyll ger bron a dechrau ei holi. Trwy ba nerth neu drwy ba enw y gwneithoch chwi hyn. Yna wedi lenwi ar ysbryd glân, dywedodd Pedr wrthynt lywodraethwyr y bobl a henuriaid. Os ydym ni heddiw yn cael ein croesholi am gymwynas i ddyn claf, a sut y mae wedi cael ei iachau, byddedd hysbys i chi gyd ac i holl bobl Israel mae trwy enw Iesu Grist o Nazareth, a groesoliasoch chwi, ac a gofododd Duw oddi wrth y meirw. Trwy ei enw ef y mae hwn yn sefyll ger eich bron yn iach. Iesu yw y maen y fi ystyrwyd gen i chwi yr adeiladwyr, ac y ddaeth yn faen y gongl. Ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, o flegyd nid oes enw arall dan y nef wedi ei roi i'r ddynolryw, mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Dwi'n ail adrodd hwnna. Nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, o flegyd nid oes enw arall dan y nef wedi ei roi i'r ddynolryw, mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Wrth weld hyder Pedr ac Ioan, a sylweddoli mae lleigwyr anhyddysg oeddent, yr oeddent yn rhyfeddu. Sylweddolent hefyd ei bod hwy wedi bod gyda Iesu. Ac wrth weld y dyn oedd wedi ei achau yn sefyll gyda hwy, nid oedd ganddynt ddim ateb. Ac wedi gorchymyn iddynt fynd allan o'r llys, dechreuant ymgynghori a'i gilydd. Beth a wnawn a'r dynion hyn, meddent. Oherwydd y mae'n amlwg i bawb sy'n preswylio yn Jerusalem
fod gwyrth hynod wedi digwydd trwyddyn twy, ac ni allwn ni wadu hynny. Ond rhag teulu'r peth ymhellach ymhlith y bobl, gadewch i ni ei rhybuddio nad ydyn sy'n lefaru mwyach yn yr enw hwn wrth neb o gwbl. Galfasan twy i mewn ac o'r chymunad oedden sy'n siarad na dysgu o gwbl yn enw Iesu. Ond atebodd Pedr ac Ioan hwy. A yw'n iawn yng ngolwg Duw, gwrando arnoch chi yr hytrach nag ar Dduw. Arnoch chi. Ni allwn ni dewi a sôn am y pethau yr ydym wedi ei gweld a'i clywed. Ar ôl ei rhybuddio hwy ymhellach, gollyngodd y llys hwy'n rhydd, heb gael dim modd i'w cosbi. Oherwydd y bobl, o blegyd yr oedd pawb yn gogoneddu Duw am yr hyn oedd wedi digwydd. Yr oedd y dyn yn gwneithpwyd y wyrth iachal hon arno dros 20 mlwydd oed. Amen. Nawr, mae Pedr fan hyn a Ioan te yn cael ei dod ag bron y bobl bwysig yma, y criw o bobl archoffeiriadol yma. A beth sy'n digwydd yn syml yw fod y bobl bwysig yma yn gofyn cwestiwn iddyn nhw. Yn enw pwy wedi gwneud y wyrth yma ym Mhennod 3. Syml. Nawr, gallen nhw fod wedi ateb fel hyn. Yn enw Iesu. A dyna ni. Gallen nhw wedi dweud, dyn ni yma wedi gwneud gwyrth yn nerth Iesu Grist. A gorffen fyna. A'r her sydd gen i chi heno, wrth i ddod mewn munud mewn gweddi at yr arglwydd yw, ydyn ni'n bobl sydd yn cyhoeddi y bare minimum, neu ydyn ni eisiau mynd yr holl ffordd at yr atgyfodiad gyda phobl yn ein cyhoeddi ni. A fe wedi bod wedi'n argyhoeddi'n fawr iawn, os dwi'n onest. Edrychwch ar y disgyblion. Edrychwch ar y gwaith mae'r Ysbryd Glân wedi gwneud yn Pedr. Y boi yma, oedd arfer bod ddim hyd yn oed chydig wythnosau nhw, ddim eisiau cydnabod fod e'n nabod Iesu, fod e'n rhan o griw Iesu Grist. Bellach, mae'n fod o'n sefyll wynebu beth bynnag y consequences, y goblygiadau i gyhoeddi Crist, a fel dyn ni'n darllen yn y bennod, maen nhw'n grac, maen nhw'n flin, oherwydd bod nhw'n siarad yn bennaf am yr atgyfodiad. Yn siarad am yr atgyfodiad.